Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, Allar fozol ar korom loiyaré Allah gom raikké. Onora murubbi, fuañijja, alem, hafez, cúñço, zedún asó bekkún gom táiba buli, gom táiba buli acá gorí. Allah gom rakók bekkúnore. Añí óilande Molik Kolimullah, Dudem farar Porom Cómgoñor. Toi añí Fordesir mazé héçe accílam, Makkatul Mukarramar mazé. Toi alhamdulillah, bout bosór Allah raikké. Toi Allah taalattú, Allar morzi, yián demak mane ham no de, yián Allar hukum. Toi añí héntu de bicór mazé yar agor bosór hójor sanot, hójore zil hójor kurbanor mas héçe fori, tarfor din añí deici. Toi aibar tuáñra eçe murubbi ókkol asó, fuañijja ókkol asó, alem ulama ókkol asó, dustó ókkol, cúñço ókkol asó, honókku incállah loiyaré añí mili zuliyaré do añí no fari ki, añí beci odin manúic, bohterin manúic, ahéri dorojar manúic, gunágar manúic. Bout bái bondú ókkol loi, dustó ókkol loi, alem ulama ókkol loi, buçó buçó hommadi honó ekkán dile duk faiyé táibo, zuban zodi ocánti faiyé táibo, héndilla táit fare cáyot. Toi onora kiyá añáttu hoda biyaram loi, yare umor ói giyé ar biyaram loi asé de manúic, te umor ówa no fore háyat furaiti. Mout aite hono umor ówa no fore, biyaram ówa no fore. Allar hukum zedin asé hédin ói zaibo. Te tolla uggwá manúic zodi duk faiyé de óile, ocánti faiyé de óile, manúic íba loi mafzur no óibar agottú duniyat furai zagói, yián dhoóñr bodkismoti. Te héndilla lenden táile, lenden sáf no gorí añí mori zagói, híba dhoóñr bodkismoti, bodkuailla. Etolla buli añí gunágar torfóttu onorare ekkán furzuur apil gorí de Ramzan Córif or mazé. Onora zin Arsa Makkatul Mukarrama Saudi Arabiyar mazé asó, híyar baade ar siní de manúic, añára Porom Cómgoñor baade, Dudem farar Porom Cómgoñor baade, oinno dec tec manúic añár fuañijja, añár murubbi ókkol siní de táiyo, bekkúnore añí furzuur apil gorí de, añáre onora dile honó ekkán hoctó di faiyé de óile onora maf gorí diba, onorattú añí aijja enkesarir sáte onorattú añí maf sair. Añáre kema gorí diba, maf gorí diba Allar waste. Híyar baade aijja ei mubarek thaim to bekkún din, din Allar din, rait ó Allar. Lekin Allah Rabbul Izzate Ramzan mubarek ze bokte manúic, rahmotor mac, jahannamottu hálasi gorí de mac, guná maf gorí de mac, Allah Rabbul Izzate dabol dabol sowab dibo de hén mac. Allah Rabbul Izzate dua goríbo de, duare Allah taala incállah añárar rod no goríbo, Allah añárar duar torika loi dua cúndor maggí de óile haram, haram gezattu basi halal geza, halal geza loi aré iftar gorí de óile, halal geza loi aré añára ruza rakí de óile incállah Allah Rabbul Izzate añárar tamam hótare maf gorí dibo incállah. Te onore hotá ekkán furzuur apil gorí de añáre maf gorí di félaiba. Añí, añár loi tuáñr loi honó ekkán dun nai. Añár torfóttu maf honó ekkán manúic loi aré héndilla ebbe ebbe honó ekkán ói de óile, híyar fore añár laká hás gorí dua goríba, motor tomar Allah iman loi aré, Allaye kalimar sáte, imanor sáte moot goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.